bir ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum adıma bakın. Lan adım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Yardım edin. Yardım edin. Yardım. Yardım edin. Hayır. Git ulan git. Git. Beni yakalayamazsın. Bu. Abi. Hop. Abi ne oluyor bana? Ay. Ana. Yardım edin. Oğlum chatte ne oluyor? Atıyor sizi. Oğlum ben bilgisayardan bir de oynuyorum. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Oğlum dur lan dur. Dur lan durun ne oluyor? Yardım. Yardım edin. Yardım. Ya ben böyle işi Şimdi ne olduğunu söyleyeyim. Bak Hatchcraft bunun adı. Böyle bir oyuna girdim. YouTube'dan gördüm. Minecraft dünyada diye hemen gireyim dedim. Böyle bir yer var. Veyahut da şöyle yazayım. Lan. Aha bir an başladı abi. Oğlum ne oluyor? Bakın adımla. Bakın şurada. Roblox. Demek ki babam anneanneden yapmışlar arabayı. Hayır. Ay. Yardım. Bırak beni. Bırak. Bırak ulan bırak. Ne yaptım ben sana? Ya. Evet böyle bir şey göstermek istedim size. Ya garip oyunlara geçeceğim abi. Bu ne lan? Bu ne? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Lan gidin. Gidin lan. Lan da yardım et. Lan da oğlum ne oluyor? Yardım edin. Ne? Şşş bırakın beni. Ne oluyor ya? Gidin. Dur ben restart alayım. Oh. Yapma. Gidin. Nasıl oynuyor? Hiç korkunç değil. Ben bu korku oynuyor mu? Size bu ne? Bu su sesi. Fıstık mı? Ne diyor? Merhaba. Ne kadar da. Ay. Joy derken. Hadi artık sus. Ben gideceğim valla. Bu ne oğlum? Ya ne diyor oğlum? Ne şu? Ver be. Aslan eniştem benim eniştelerin Hayır. eniştesini götür. Bu sefer daha kuşu başımıza kondu gari. Ne oluyor? Abi. Ne oldu? İhsan abi durmuyor be. Bırak. İstemiyorum ama. Dakika. Ben de Oh. Ben o adamın
Oğlum oyuna tekim. Lan oyuna tekim oğlum ben. O olamaz. Ya bu şeyin Roblox'un ölmedi. Bir sır daha saklamışlar. Yine orada. Bakın oyunda yine tekim. Şöyle düşünün. Evet böyle bir adam var. Ne suskunluklar biriktirmişim. Ne? Seni saklama sen bunları. O pencerenin kenarını Ne oldu az önce? toplamaza. O uzun yola. Az önce ne yaşadım ben? O sallanan hava ağacının Çık. altına sakladım. Boşuna. Gözleri. Boşu boşun girdi. Bu ne lan? Setle olur. Oyun mu bu? Nasıl bir şey mi oluşturacağız? Aa çay mı? Hı, çay bardak var. Bu ne oğlum? Aa tek atıyormuş. Let's Roblox. Aa iyi. Var be. Hiç kafam mı çekin bu eski defterle? Ay. Bu geçmiş denilen... Ben rahatsız Ya nasıl oraya geldi? bırakmayacak mıyız iki yakamız? Ben gitti. Hı, hı. Oh. Oy. Uyanım. Kurtulduk derken Uyanım. bir yerlerden Uyanım. bozlar gibi karşımıza Uyanım. gelecek mi? Uyanım. Niye alıp veremedi aldığın bize kadar? Bitirdi. Kafam bozuldu bir yarık. Bunun kadar şey Ne çıkarmadım oldu lan? kafam için. Ondan beraber atılmadım bunlara. Öyle olmuyor. Nasıl medik? Bu sadece resim. Senin ya onlarla. Biliyoruz değil mi? Sen bana. Tenezzül etmeyeceğim ben o adamı. Oğlum ben oyundayım oğlum. Sen hiç merak etme. Ne oluyor lan? Sağ olasın. Ben yazdım da. Oo, He. Sadişler. Afiyet olsun. Var mı bir isteğiniz? Eyvallah. Canın sağlığı emmi. Ne oluyor lan bu insanlara? Pek bir sevecen oldu daha böyle. Hiç korkunç değildi. Çok hemen. Paranın kokusunu aldılar. Paranın. Süleyman nerede? Vallahi biz de onu bekliyoruz be abi. Heh, derken geldi. Neredesin be sen? Gel hadi bir tane Ha, eğlenceli biz de seni oynayalım. bekliyoruz. Neredesin? Ey insan, lafa Otur bakayım şöyle otur. Toparlayabildin mi kendini azıcık? Böyle. Yap lan. Geç. Düşünebildin mi azıcık? Evet. Çok uzun sürdü. Bu ne lan? Sadıç bu kadar da alacak ne var? Geçmiş geçmişte kalmış sonuçta biri ana biri bu bak. Hem sen iyi tarafından bak. Sanki Dön Sadıç dön dön dön. başımızı talih kuşu kondu Allah. Aynen. Kimsenin yarımıyla, çeyreğiyle, buçunla uğraşmayacağız be. Şu saatten sonra bayilik iş bizim. Ya işte ben çok çirkin yemin ettim Sadıç. O adamdan kalan tek bir lokma benim çoluğum çocuğum boğazından geçmeyecek. İyi Sadıç. Zaten senin çoluğun çocuğun yok ki. Otomatikman geçmeyecek zaten. Konumuz bu mu şimdi? Valla bu çok iyi değilmiş. Ben onu diyorum. Sadıç, bak yani fırsat ayağımıza kadar geldi be. Ha? Madem çok çirkin, yemin ettin, 3 gün oruç tutarsın, olur biter be. Yaşa lan. Aynen. Beni bak Cemil. Hatta 5 gün tutsun garanti olsun gönül. Lan hep bana bağlı tutam. Birer günde biz tutam. İnşallah Allah günler göstersin be. Ya benim bir Neyse böyle bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.